בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן פ ה, באיזה מקומות אסור לקרות קריאת שמע ובו ב' סעיפים. זאגט דער מחבר סעיף א', לא ילך אדם במבואות המטונפות ויניח ידו על פיו ויקרא קריאת שמע. דאס הייסט אין די גמרא מסכת ברכות כ ד איז דא אפאר שיטות, ס'איז דא שיטות וואס זאגן אז אפילו א מענטש גייט דורך פלעצער וואס איז נישט ריין, אבער ער מעג ווייטער לערנען קריאת שמע, דער ווארט ויניח ידו על פיו איז א לשון הגמרא, וואס די גמרא ברענגט דארטן אזעלכע וואס האבן אזוי געטון, זיי האבן יא ממשיך געווען צו לערנען קריאת שמע, און זיי האבן געהאלטן אפאר מהלכים איז דא, איינע פון די מהלכים וואס איז דא איז, אז ווען דו גייסט, איז דעמאלס איז נישט כאילו ס'איז א מחנה, ס'איז דיין מחנה. ווען א מענטש זיצט און ער זאגט קריאת שמע, און אין זיינע ד' אמות איז דא זאכן וואס זענען נישט ריין, איז מחנהו אינו קדוש. אבער א מענטש וואס ער גייט, איז ער קען זאגן קריאת שמע, ער לייגט די האנט אויפן מויל, לייגט עס צו נאכמער, ווייל ס'איז מפסיק צווישן זיין מויל און די מצב ארום, אדער ווי אנדערע זאגן, ווי די משנה ברורה געזאגט, אז ס'איז נישט ניכר בכלל אז ער רעדט, צוליב דעם זענען געווען אזעלכע אמוראים וואס האבן געהאלטן אז מ'מעג. אבער אונז נעמען אן ווי די אנדערע אמוראים וואס האלטן אז מען טאר נישט, זאגט דער מחבר, לא ילך אדם במבואות המטונפות, און אפילו אויב ער וועט לייגן זיין האנט אויף זיין מויל און ער וועט העלפן, ער וועט מיינען אז ס'איז כאילו ער זאגט נישט, ס'העלפט נישט, מען טאר נישט. נאך א זאך, ואפילו אומר קורא ובא, אפילו ער האט שוין געהאלטן פארדעם אינמיטן קריאת שמע צריך להפסיק כשיגיע למבוי המטונף. מען דארף מפסיק זיין ווען ער קומט אן דארט. זאגט דער מחבר ווייטער, וכשיצא משם, איז אפילו שהה כדי לגמור את כולה אינו צריך לחזור אלא למקום שפסק, די שיטה פון די מחבר זאגט אז מען דארף צוריק גיין נאר צו וואו דאס האט זיך אפגעהאקט, אבער די והוא השומעים לערנט אז שחוזר לראש וכן איכא. איז די צוויי שיטות וואס איז דא געשטאנען לגבי די לעצטע זאך, צו מען דארף צוריק גיין צו דעם, צוריק גיין צו דעם, איז צוויי שיטות וואס איז שוין געשטאנען בעצם אמאל, אונז האבן געלערנט אז ס'איז דא א סתירה אין צוויי גמרות, איינמאל שטייט אז ווען א מענטש איז מפסיק פאר א לאנגע צייט דארף ער צוריק גיין צום אנהייב, און א אנדערע גמרא שטייט אז מ'איז מחזיר למקום שפסק, אין ראשונים דא אפאר תשובות צו צוטיילן, תוס' מיט די רא"ש זיי זאגן אז די חילוק איז נישט צו קריאת שמע מיט תפילה, נאר די קריאת שמע איז צו ער איז געווען א אונס אדער נישט געווען א אונס. די רי"ף מיט די רמב"ם לערנען אז די חילוק איז קריאת שמע מיט תפילה. דא רעדט מען וועגן קריאת שמע. אז מ'רעדט וועגן קריאת שמע דארף מען נישט צוריק גיין נאר למקום שפסק. ביי תפילה וועט שטיין מ'דארף צוריק גיין צו די אנהייב איז די מחבר לערנט אז מ'דארף גיין נאר צוריק למקום שפסק. מה שאין כן די די הגהה, די רמ"א ברענגט די שיטה פון תוס' אז ס'האט צו טון צו ביסט געווען א אונס אדער נישט, און דא האט מען דאך געווען א אונס און נישט געקענט לערנען קריאת שמע, פארדעם איז חוזר לראש. זאגט די משנה ברורה, ויניח ידו, כלומר, שקורא כל כך בלחש, עד שאינו ניכר כלל שמרחש בשפתיו. דאס וואלט געווען א סברה אז מען זאל יא מעגן, און דאס ווערט דערמאנט אין גמרא אז ס'איז געווען אזעלכע וואס האבן עס געטון, און אויף דעם זאגט דער מחבר אז אפילו מען טוט עס אויף אזא סארט אופן, גם כן אסור. כשיגיע, דאס הייסט ער דארף מפסיק זיין ווען ער קומט צו די מבוי המטונף, איז די משנה ברורה זאגט אזוי, רצונו לומר בתוך ארבע אמות דארף ער שוין אפשטעלן, ווייל מען קען נישט ווארטן ביז ממש מגיע למבוי המטונף, ווייל מען דארף דאך אפשטעלן ארבע אמות, ואם הוא לפניו דארף מען שוין אפשטעלן נאך מער פארדעם, עשה כמלוא עיניו, די נקודה איז אז ווען ער קומט אן צו די מחנה שאינו קדוש דארף ער אפשטעלן. וכן איכא, דאס איז געשטאנען אויף די רמ"א אז ער דארף צוריק גיין צו אנהייב ווען ער האט מפסיק געווען, עיין בסימן ס"ה במשנה ברורה שביארנו שם כל פרטי הדין, דאס איז יענע משנה ברורה מיט די ביאור הלכה וואס זיי רעדן וואס הייסט חוזר לראש, וואס הייסט אז ער האט מפסיק געווען כדי לגמור את כולו ביי קריאת שמע, ער ברענגט א ירושלמי, ס'מיינט נאר קריאת שמע צו ס'מיינט פון יוצר אור ביז גואל ישראל, דארטן שטייט אסאך פרטי דינים אין דעם. יא, און דאס איז געווען דער ערשטער סעיף, אז מען דארף מפסיק זיין במבואות המטונפות, איינער וואס איז נישט מפסיק איז א דבר חמור. סעיף ב', אפילו להרהר בדברי תורה אסור בבית הכיסא ובית המרחץ ובמקום הטינופת, והוא המקום שיש בו צואה ומי רגליים. דאס הייסט, נישט אזוי ווי ערווה וואס איז די עיקר איסור איז נאר דיבור, און הרהור איז מותר, אבער ווען מען רעדט וועגן א נישט ריינע פלאץ איז הרהור אויכט אסור, און בית המרחץ איז כולל איז אויכט פון די נישט ריינע פלעצער, הגה, ואפילו הלכות המרחץ אסור ללמוד במרחץ. אפילו די הלכות טאר מען נישט לערנען אין א מרחץ, ווייל אזוי איז דא א גמרא, וואס די גמרא רעדט וועגן דעם אז איינער זאגט פאר די צווייטע אסור, און ער האט אים געזאגט ניין מען טאר דאך נישט לערנען אין די מרחץ, דאס הייסט אויך געלערנט, מען דארף אבער זאגן אזא סארט לשון אזוי ווי מיר האבן געזען, מען ווייזט פאר יענעם אז מען טאר נישט דא רעדן און לערנען וכדומה. זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן ד'. אפילו להרהר טאר מען נישט אין די אלע נישט ריינע פלעצער, ואפילו בזמן שאין שם אדם. דאס הייסט אז די די פלעצער האבן א שם מקום הטינופת אפילו ווען עס איז נישט דא קיין שום מענטש. אונז האבן געהאט אין די פריערדיגע שיעור אז די בית המרחץ די מקום הפני די אמצעי אין די בית המרחץ איז דא שיטות אז ווען עס איז נישט דא קיין מענטשן האט עס נישט קיין נאמען פון א מקום הטינופת. אבער ווען דו רעדסט וועגן בית הכסא אדער די מקום הפנימי פון א בית המרחץ און אלע אזעלכע פלעצער איז נישט מעלה ומוריד צו עס איז דא מענטשן אדער נישט, מען טאר נישט מהרהר זיין בדברי תורה. ווייטער בדברי תורה, וכן אסור לעיין בבית הכסא במשקלי השמות והפעלים של לשון הקודש. דאס הייסט, דאס דא רעדט ער ארום וואס א מענטש מעג און וואס מען טאר נישט טראכטן ווען א מענטש איז בבית הכסא. איז תורה טאר מען נישט טראכטן, און ס'שטייט דא אז מען טאר אויך נישט טראכטן דקדוק זאכן פון די פסוקים, וואס בעצם דקדוק איז נישט בעצם אליינס דברי תורה. אבער ער זאגט ווייסט וואס מען טאר נישט, שאין דרך להגיע לידיעה רק על פי הכתובים, ווייל דו ווילסט אויס אפלערנען ווי אזוי מען דארף זאגן די ווערטער, דארפסטו דאך קוקן אויף פסוקים, ויבוא להרהר במקרא, איז צוליב דעם טאר מען דאס אויך נישט. ופשוט דמותר אדם להתבונן בבית הכסא בגודל שפלותו, ושבסופו יחזור כולו להיות עפר רימה ותולעה, ואין נאה לו הגאווה. ער זאגט הגם אז דאס איז א מורא'דיגע עבודת השם ווען א מענטש טראכט אזעלכע זאכן, און ס'ברענגט אים נענטער צו די רבונו של עולם זיין שפלות, אבער דער שפלות, זיין שפלות מעג ער טראכטן. אין אין די ברכה פון אשר יצר רעדט מען פון אשר יצר את האדם בחכמה, און נאכדעם רעדט מען וועגן די שפלות פון די מענטשן. חוץ פון נקבים נקבים חללים חללים, דאס אליינס אז גלוי וידוע שמיתתו אחד מהם אי אפשר להתקיים. דער אייבערשטער האט געמאכט א מפליא לעשות, ער האט גענומען א הויכע מענטש האט אים אריינגעלייגט אין א גוף וואס האט זאכן וואס איז מער נידריג ווי אפילו די בעלי חיים, איז דער שפלות פון דעם דאס מעג מען טראכטן. ווייטער, ס'דא ס'דא א רב שלמה קלוגער צו מ'מעג טראכטן שויתי אין אין ער איז דאס מדייק פון א גמרא אין יומא וואס רעדט וועגן די ציץ, צו די ציץ דארטן שטייט א לשון פון תמיד. און די גמרא דארטן זאגט אז די שאלה איז ס'האט געגאנגען די ציץ אלעמאל אפילו ווען ער איז געווען נישט קיין ריינער פלאץ, ער האט א דיוק פון דארט אז מען מעג טראכטן שויתי, אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט מעג מען טראכטן, דא שטייט מען מעג טראכטן פון שפלות עצמו. ווייטער, אסור, וואס טאר מען נישט, דברי תורה טאר מען נישט, וואס זאל מען יא טראכטן, די מח פליט דאך ארום מען קען דאך נישט אפשטעלן די מח, זאגט ער ויחשב שם חשבונות ביתו והוצאותיו, דאס הייסט א מענטש זאל נישט נישט גארנישט טראכטן, ווייל דאס וועט ברענגען אז דו וועסט טראכטן אין לערנען. איז פאר דעם זאל א מענטש טראכטן חשבונות ביתו והוצאותיו כדי שלא יבוא לידי הרהור. ובשבת יחשב בבניינים וציורים נאים, ס'איז א לשון פון די שולחן ערוך הרב, ווען ער ברענגט דער נקודה פון בניינים וציורים נאים, גיט ער אזא זאג, זאכן וואס שלעפט די לב פון די מענטשן, כדי אז דאס זאל ס'זאל אים מושך זיין אז ער זאל נישט טראכטן אין לערנען. איז בניינים וציורים נאים. ס'איז נישט איינגעפאלן פאר די חפץ חיים אז מען זאל דארטן טראכטן וועגן נייעס. נישט נישט געשטאנען. ווייל בשעתו איז דאס נישט געווען קיין מציאות. דער זאך. וואס וועט עס סתם איבערגיין? יא. ווייטער. אבער ס'איז אינטערעסאנטע זאך, שולחן ערוך הרב זאגט, מען זאל טראכטן פון זאכן וואס זענען מושך את הלב, נארמאלע זאכן, אויסגעהאלטענע, 100 פראצענט אויסגעהאלטענע זאכן, אבער זייער אסאך מאל איז דא, ספעציעל ווען מען לערנט פארדעם, זיצט און מען לערנט, איז דו טראכסט גארנישט גייט עס נאכאמאל זיך איבער'חזר'ן, די מח חזר'ט איבער, איז די גאנצע משנה ברורה געמאכט געווארן זאל יא עוסק זיין עפעס א אנדערע זאך במח. ווייטער, איר טאר נישט טראכטן דארט מיט דברי תורה, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ז' בבית הכסא ואפילו בתוך ארבע אמות של בית הכסא ממקום שכלה הריח, גם כן אסור להרהר, ס'איז פלאי פלאים, דאס הייסט אזוי, נישט וואס איז דא א ריח, נאר ארבע אמות ממקום שכלה הריח איז נאך א חלק פון די מחנה, דאס איז די מקום הטינופת, איז אינדרויסן פון ארבע אמות שכלה הריח דארטן מעג מען אוודאי יא. ועיין לעיל, בסימן ע"ט, במשנה ברורה סעיף קטן ג', ער שיקט אונז נאכאמאל צוריק צו די מצב וואס איז דארטן דא, דאס איז די נאכאמאל די מחלוקת רא"ש מיט רשב"א, צו דאס וואס א מענטש דארף מרחיק זיין כמלוא עיניו לפניו, צו ס'איז די צוליב לא יראה בו ערות דבר, צו ס'איז אלס מחנה. איז די די סעיף קטן אין סעיף ב' רעדט ער וועגן די עצם מחלוקת, אבער דער דא שיקט ער צו סימן ע"ט סעיף קטן ג', דארטן ברענגט ער אז די פרי מגדים ברענגט א געשמאקע נפקא מינה אויב די כמלוא עיניו איז געבויט אויף לא יראה בך ערות דבר אדער ס'איז געבויט אויף מחנה, וואס איז די נפקא מינה צו מ'מעג מהרהר זיין אויב אינדרויסן פון ארבע אמות לפניו ביז כמלוא עיניו איז נאר אלס ולא יראה, מעג מען מהרהר זיין, ווייל דארטן שטייט דבר דיבור אסור הרהור מותר. אויב ס'איז מצד דעם ענין פון מחנה, איז דארטן זאגט ער מ'קען מעיין זיין צו ס'איז צו אז צו ס'איז א דאורייתא ס'איז א דרבנן, איז ער זאגט דא. מען טאר נישט מהרהר זיין תוך ד' אמות ממקום שכלה הירח, ומלפניו צו מען קען מהרהר זיין כמלוא עיניו דארטן איז א מחלוקת רא"ש מיט די רשב"א. ס'איז א המשך פון וואס ער האט געזאגט א מינוט פריער. כתוב בספר תוס' ירושלים בשם הירושלמי, דבבורסקי אסור להתפלל, ווייל דאס אליינס האט זייער נישט קיין גוטע ריח, וכן להזכיר כל דבר שבקדושה. אבער וואס והוא שהתחיל העיבוד, נאכדעם וואס עס האט אנגעהויבן די עיבוד דעמאלס איז דא שיש ריח רע, אבער אם עדיין לא התחיל דעמאלס איז מותר, ופשוט דבזמן שאסור הוא אפילו לאומן עצמו שמורגל בריח רע ואינו מרגיש, כל שבני אדם אחרים מצטערים מזה הריח רע, וכדלעיל בסימן ע"ט סעיף א' איז געשטאנען דער מושג אז אויב מען טאר נישט לערנען צוליב א ריח רע וואס מענטשן זענען זיך מצטער קוקט מען אויף דעם כלל און נישט אויף דעם פרט, איז אפילו דו ביסט א אומן אבער אויב רוב מענטשן זענען זיך מצטער מצד דעם ריח טאר מען נישט. ובבית המרחץ טאר מען נישט, פארוואס? כי נפש זוהמא בתוכו ומאוס, והוה ליה כצואה בית הכסא, אונז האבן געזען אין די פריערדיגע סימן אז די יסוד פון א בית המרחץ איז נישט אלס ערוות דבר נאר אלס דעם, און פאר דעם טאר מען נישט מהרהר זיין. איר זעט וואס טוט זיך דא? ער דארף עס דא אויסרעדן ווייל דא רעדט מען וועגן הרהור, לו יצוייר א בית המרחץ וואלט געווען אלס לא יראה בך ערוות דבר וואלט הרהור געווען מותר, פאר דעם דארף מען משנה ברורה שטארק מדגיש זיין, בית המרחץ איז נישט ריין, ס'איז אזוי ווי בית הכסא, אויב אזוי טאר מען נישט מהרהר זיין וטעם איסור ההרהור בכל אלה המקומות, שהוא בעינן והיה מחניך קדוש וליכא, און וויבאלד אז ס'פעלט אין והיה מחניך קדוש, און מקום חניה פון א מענטשן איז ד' אמות, איז די גאנצע ד' אמות דארף עס זיין נקי. יעצט מחניך קדוש שטייט נאר לגבי נישט ריינע זאכן, און ולא יראה בך ערוות דבר שטייט לגבי ערווה. ווייטער. כתב בית יוסף, מי שתלמודו שגור בפיו, והרהר בבית הכסא בית המרחץ לאונסו איז מותר. דאס איז אינטערעסאנטע לשון, שטייט דארט מותר. וואס הייסט מותר? אויב ס'איז געשען, די מפרשים שטעלן זיך אויף דעם. אבער די נקודה איז, אז ס'איז דא א ראיה פון א גמרא, אז ס'איז געווען אזעלכע וואס האבן מהרהר געווען יא בבית הכסא, איי מ'האט גע'פסק'נט אז ס'איז אסור? אויף דעם איז די תשובה לאונסו, אז ס'איז געווען ממש ממש א אונס. פירט ער אויס. יש אומרים דכיוון דאנוס הוא בהרהורו יכול אפילו לבטא בשפתיו, וכן משמע בזבחים ק"ב עמוד ב', דארטן שטייט א הלכה אין הלכות זבחים אין מסכת זבחים, און אויף דעם שטייט, ס'איז א ירושלמי אויך אין מסכת ברכות די שטיקעלע, און שטייט אמר רבא, האי דינא מר' אלעזר בר' שמעון גמירנא, ווייל ווען ער איז געווען אין בית הכסא האט ער געזאגט אזוי און אזוי. איז גראדע די ירושלמי אין מסכת ברכות דא, ווען ס'רעדט אין די דריטע פרק ווען ס'רעדט וועגן הרהורים, שטייט אז מ'מעג מהרהר זיין בבית הכסא. און די גמרא ברענגט אפאר זאכן וואס אמוראים האבן געזאגט דאס האב איך מחדש געווען בבית הכסא. מ'פסק'נט נישט אזוי, די גאנצע סעיף דא איז היפך יענע ירושלמי. אבער די בית יוסף וויל מאכן אזא שטיקעלע תשובה פאר די סתירה, ווייל אין בבלי איז אויך דא יענע גמרא וואס די ירושלמי ברענגט, זאגט די בית יוסף איך האב א עצה ווי אזוי ס'איז נישט סותר די אלע מימרות, אוודאי טאר מען נישט, איי ס'שטייט דא און דארטן אז ער האט מחדש געווען, ס'איז געווען לאונסו, ס'איז נישט געווען שייך, די מח איז געפלויגן, און ער לייגט צו אז לכאורה פון יענע מעשה שטייט אז ער האט עס אפילו ארויסגעזאגט מיט זיין מויל, מוז מען זאגן אז די ביטוי שפתים איז אויך געווען לאונסו, ווען א מענטש ליגט אזוי שטארק אין עפעס, ס'קומט ארויס פון די מויל אויך. אבל בספר ברכי יוסף מסיק דהדיבור אסור בכל גווני. די ברכי יוסף זאגט אז מ'קען נישט זאגן אז לאונסו ווערט א היתר אויכט אויף דעם דיבור, והראיה מגמרא יש לדחות כמו שכתב שמה רב ברכת הזבח וצאן קדשים. דאס זענען די צוויי גרויסע ספרים אויף מסכת זבחים, זאגט דער חפץ חיים אז דארטן שטייט אז מ'קען עס דוחה זיין. ווי זאגן זיי? זיי זאגן אז רבא האט געלערנט פון רבי אלעזר ברבי שמעון דער דין אין בית מדרש, נאר רבי אלעזר ברבי שמעון אליינס האט עס מהרהר געווען בבית הכסא. אזוי זאגט די ברכת הזבח און צאן קדשים פשט. רבי אלעזר ברבי שמעון איז דא א גמרא אז עס איז דא א דין וואס ער האט מחדש געווען בבית הכסא. די ירושלמי ברענגט דאס אלס א ראיה מען מעג מהרהר זיין. אין די גמרא אין זבחים ק"ב שטייט אמר רבא האי דינא מרבי אלעזר ברבי שמעון גמירנא, און ער האט עס געזאגט אין בית הכסא. אבער עס איז צוויי באזונדערע מעשות. רבי אלעזר ברבי שמעון האט עס פארשטאנען אין בית הכסא און האט עס אים געזאגט אין בית מדרש. איז על כל פנים אויף ביטוי שפתיים, אויף לבטא בשפתיו, וויל ער נישט אננעמען די היתר פון לאונסו. זאגט ער ומה שכתב דאם הרהר לאונסו מותר, דאס וואס עס שטייט אז אויב ער אויב ס'איז געווען לאונסו איז מותר, איז די ווארט מותר איז אביסל שווער, זאגט ער היינו רצונו לומר דאם הרהר לא עביד איסורא מאחר שהיה לאונסו. ער מיינט צו זאגן עס איז נישט געשען קיין איסור, וברם לכתחילה איז אוודאי די חובת גברא לדחות ההרהור. וכל שכן דהדיבור אסור. וכן כתוב בספר ישועות יעקב דהדיבור אסור. אז אוודאי דארף מען פרובירן וואס איז שייך, אויב ס'איז געשען מחשבות לאונסו, דעמאלטס איז די הלכה אז מ'העט נישט נענש ווערן, ער איז געווען א אונס. שוין. עד כאן.